Awe nos ta na Memoria Crioyo serka Christine Krolis. E ta un konsepto ku el a kuminsá kuné e aña aki pa hende lokal i pa turista. Bo ta pasa kinan, bisti bo paña di krioyo, manera e nòmber ta bisa, kos krioyo, kos di nos kultura, pa saka un potrèt. Pero Christine mes ta bai konta nos kon el a bini e idea. Anto loke ku ta masha great, masha di apresiá ku e ta situá den un monumento aki den Otrobanda. Christine, bon bini serka nos. Danki, Valeska. Christine, kon bin pa bin riba e idea pa Memoria Krioyo? Bo sa, semper mi ta bisa lo mi ke tin den futuro mi mes negoshi. Ke men foi chikí mi ta bisa mi ke bira jefrou skol. Anto un kos masha pret mes, mi tabata hunga den kura di mi welanan ku asta mi opa su kabritunan. Ke men nan ta mi alumno, mi ta duna nan lès, mi di jefrou skol. Pero segun ku mi a krese e idea bin tambe mi mes negoshi pero mi no ta sa kiko presis. Anto e aña pasá mi a kuminsá pensa mas serio riba dje, anto kon anto mi di oke mi ke algu úniko. Anto asina mi a yega na e idea e ta eigenlijk un kombinashon di kosnan ku mi gusta, hòbi keseinan. Anto den e proseso mi tin amiganan ku konosínan ku a duna mi hopi bon konseho. Ku el a forma bira te m'a yega na e nòmber tambe, Memoria Memoria Krioyo. Sí. Anto konta mi kiko ta presis. Ok, bo tin ku imaginá bo manera bo ta bai kas di bo wela, anto mayoria di nos tin dushi rekuerdo na kas di wela. Wela ta malkriá bo, bo ta haña ku smak. Mama di no, pero wela sí ta ofresé bo. Anto ami ora mi pensa bèk riba kas di mi wela nan parti mama e ta na mi nostalgia, un sintimentu hopi dushi. Mi por ainda kòrda e kantikanan ku nan ta toka, e tegelnan, e yaluzínan, e kas ta enteramente un otro kos. Anto ora mi ke pa ora hende bin serka mi, sea e turista òf e lokal, bo haña un sintimentu dushi ku ey mi a yega mi kas. Ke mi no dirèkt un negoshi, bo kas pa yega, anto mi ta konta kuenta, nos ta krea rima ku charada keseinan. Pero e hende por skohe tambe pa djis saka potret. Dus e pañanan, mi tin algun paña di seú, nos pañanan di folklor. Anto e bo ta fia, anto mi ta saka bo potret. Dus bo ta hasi manera un photoshoot asina. Anto mi ta manda e potretnan p'e hende despues. P'e hende despues. Korekto. Ke no ta solamente kana drenta manera nos konosé afó, bo ke bai ku por ehèmpel na Hulanda tene bo ta bisti un klòmp ku e paña ègt hulandes saka un potret, pero e ta hopi mas. Sí. Bo ta bo ta laga hende sera konosí mas i aserka ku nos kultura. Korekto. Foral e parti di kontamento di kuenta, por ehèmpel un konosí di mi señora Michi a splika mi ku ántes no ta tin koriente. Ke mi a wak hopi bia atardi yunan ta wak televishon òf nan ta riba tablet. Mayornan tabata sinta ku e yunan konta kuenta. Anto e kontamentu di kuenta no tabata djis pa entretené, bo ta siña e yunan balornan, kont'é kosnan di nan famia, ken ta nan antepasadonan. Anto e rei e kontamentu di kuenta tambe, foral si mi tin mucha serka mi, lo mi us'é pa siña norma i balor tambe. Pues e ta un forma ku e mucha ta bai pone mas atenshon ku si bo djis bis'el e kòrda no gaña. Sí. Kon bo mes a eksperensiá esaki na chikí? Mi tata tabata konta nos kuenta hopi. Anto e pret ta ku den e kuentanan mi tabata ripará ku e ta kue kosnan malu ku nos a hasi durante e dia. Ke mi por ta m'a bringa ku mi ruman hòmber paso el a kue un kos di mi sin pidi. Anto den e kuenta tuvallig e ruman muhé tambe ta rabia ku e su ruman hòmber, pero den e kuenta semper e ta tresé n'e forma kon nan a solushoná e kos. Ke mi por ta nos a bringa. Den e kuenta si e muchanan a papia ku otro, nan yega na un akuerdo, dus mi tabata siña yori ku, ah oke, mi por hasi e koki otro. I bo a buska mas hende pa bo haña mas konosementu di nos kultura, ku kosnan di pasado pa bo por pasa esei over? Sí. Por ehèmpel, e señora Michi ta un hende ku ta dunando mi hopi informashon. El a yega traha na museonan na Kòrsou keseinan. Anto mi tin kontakto tambe ku señora Elia, Elia Isenia. Ma esei hopi great paso mi no ta konosé señora Elia personal. E mi a yegi bai algun presentashon di dje, pero el a reakshoná hopi entusiasmá, dus ami ku ne tin un afsprak pending, paso e intenshon ta pa mi bai kursonan tambe, dus siña mas di nos historia. Awor aki mes mi a siña kosnan di Tula ku ora ami ta na skol nunka nan no a siña nos eseinan. Anto mi ke pasa esei over pa mucha hoben tambe. Sí. I bo a kuminsá e aña aki? Bo a kuminsá? Sí, na mei mi a kuminsá ofisial. Awo kon bin bo a skohe netamente e lugá aki? E forma a bai Aki nos ta na hopi pret. Charlottestraat Sí, ocho. korekto. Charlottestraat ocho. E forma a bai hopi pret paso manera mi a bisa na inisio semper mi di mi ke biba den un monumento. Pero mi ta pensa ora mi yunan ta grandi ku nan sali for kas, e ora mi ta bai. Aña pasá nos a bini kaya kaya na ougùstùs, anto nos a kana den e kaya aki saka potrèt, algun dje kasnan ta abrí, masha leuk mes. Ami no ta kòrda m'a mira e kas aki. Mi yu muhé ta para riba ku m'a para lur na e bentana wak paden. Mi no ta kòrda esei. Mi sa si kila hala mi atenshon kon boso ta ros ta mi koló faborito, pero pa ami saka potrèt sigui bai, kla. Januari segun ku m'a kuminsá buska un sitio pa e negoshi, ma mi ta tin afsprak ku un otro un persona, un komersiante ku ta pa yuda mi wak un sitio pa hür. Anto m'a pasa mira ku e kas ta bashí. Anto asina mi a kuminsá buska kontakto, mi a haña kontakto ku e doño, e kas tabata available te ku ok, nos a biba akinan, anto e sala mi ta usa pa e negoshi. Ke bo ta biba akinan tambe? Sí, ku mi yunan, Anto un parti bo ta Korekto, esaki ta e negoshi, anto patras nos ta biba. Boso ta biba? Sí. Ke bo a hinka bo mes kompletamente den un monumento. Mi a hinka nan tambe den e kos. Nan tambe den un monumento. Sí, ya nan tambe ta lanta ku e kos. Korekto, sí. Kon bo ta bai merkadeá e negoshi aki? Mi a habri e page riba Instagram, anto mi ta purba post, laga konosí ku famianan share. Mi a mi ta bai upload e tambe riba TripAdvisor. Anto ya, mi tin mas tantu mi ta kere e loke nos ta yama di boka pa boka, propaganda di boka pa boka, ku e hendenan ku bini, si nan pasa dushi, pa nan e ta un dushi eksperensia. Anto di mes abo ta e konta otro hende pa nan sigui bini. Sigui bini. I e no ta solamente pa turista? No, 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 hende lokal tambe, si. Ok, si. Ok. Ke men bo ta habri pasobra nos ta den temporada di fakansi. Si. Mi ke men esaki ta un algu úniko. Si. Mi mes a bai presentá na algun fakansiplan via di amiganan mi a haña oportunidat. Konta e muchanan, por ehèmpel nos selebrá awor aki abolishon di sklabitut, 160 aña. Splika, E ta hopi great pa mira ku e muchanan sa di Tula, pero nan no tin hopi informashon. Anto nan ta atmirá hopi bia hendenan di otro pais, keme hende di Hulanda, di Merka, ku ta bon, pero nos mes tin heruenan akinan, nos no sa mashá di nan. Anto ora mi ta duna nan informashon ei konta nan ken Tula tabata, purba duna nan detayenan históriko ku nan no sa di dje. Anto asina nos a pasa over, ma asta usa e kantika di doble ere Tula Warda, ku ta hopi pret paso nan no konosé e kantika. Ami na mucha i ki tene mi welanan ta tok'é, pero e muchanan no konosé e kantika mes. Sori, ami ta analisá e letranan ku nan, anto laga nan duna nan opinion. Asina. Ma ripará bo tin e pañanan tambe ku hende nan por bisti pa saka potret. Korekto. Tin sufisiente? Sí, Ki mi tipo tin di paña mas. presis bo ta konsentrá riba dje? E paña folklor, pero mi gusta pa nan ta un tiki kreativo tambe. Dus mi ta bezig ta kolekshonando, kisas laga hende kose, kumpra, hende ku tin paña pará. Mi a haña algun di hendenan ku a dumei den pasado den Seú ku no ta usa e paña mas, anto mi a kumpra esei kanan. Dus ta basta ku e ta un paña di folklor, pero mi tin gana pa e ta mas folklor posibel. Ke men si tin hende ku por ta ke kontribuí ke esei e ta wèlkòm serka bo? Sí, kon por laga mas ku bon bini, sigur. I artefaktonan tambe di antes? Sí, tambe. Mi tin algun ku m'a haña di regalo, algun ku m'a kumpra. Tin hende ku tin kos por ta di wela pará, anto nan no ta usa nan mas, tambe ta bon bini. Tambe tur ta bon bini serka bo? Sigur. Sigur. Un bek bo tin ku ekspandé. Mi ta kere, si. No, bale la pena, Christine. E koke ta, e ta algu apart, e ta algu úniko. Danki, danki. Mi ta kere awor bo a kuminsá kuné, tiki tiki ta bai krese. Korekto. I nos hende na kas, nos hende mester sostené. Si. Mester sostené e idea, bo sa, ya tur hende di nos, hende lokal ku ta kuminsá ku algu asina aki, ta bale la pena. Danki, danki. Bon pensa tambe den e parti di kuminda, p'e nan por purba e parti di kuminda krioyo, manera e nòmber ta bisa. Sí, e intenshon t'ei pa den futuro ekspandé einan, pero mi ke hasi el e krioyo so. Sí. Dus no, bo sa, hamburger, eseinan ta dushi, mi yunan gusta, pero nos tin hopi dje eseinan kaba. Sí. Dus Por falta. concentra echt riba e parti Sí. cuminda crioyo. Correcto, sí. Sí. Y nos cumindanan crioyo ta dushi. Nos hopi bia conoce yambo so cu tutu, pero tin hopi plato mas. Tin hopi. E parti crioyo ta hopi Sí. plato crioyo tin cu bo por laga e hende. Juist. Por, e no e turista so, e hende local Sí, mes hende ta gozo. local tambe, Tin hopi sí. di nos yunan djawendia no sa di e platonan. Juist, nos conoce yambo cu Sí. tutu, eseinan ta hopi conoci. Sí. Anto e ta interesante tambe ora bo siña di señora Michi m'a siña e storia cu e catibonan tabata haña hariña di maishi chiki so cu bonchi. Anto nan ta tin ku bai krea plato, pero bo ta kansa di keda kome e mesun kos. Dus asina nan òf nan ta haña mondongo ku ta e parti ku shon no ta bai kome. Ora limpia e bestia, e koi tira afó, ata nan a krea un sòpi mondongo ku te awe nos ta kome. Interesante. Christine, great papia ku bo, kontenti papia ku bo. Mi ke men pa nos konosé un tiki mas di aserka di ku memoria krioyo. Nos ta deseá bo éksito ku ku bo sa pa pa delante anto den temporada di fakansi. Mi ta kere nos hende nan kas na kas hasi uso di e oportunidat bishit'é ku bo yunan kesei anto sera konosé un tiki mas di serka di nos kultura. Manera e manera e nòmber ta bisa memoria krioyo. Christine, danki pa kompartí ku nos. Danki na señora Valesca. I danki na nos esnan na kas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.